Apakah benar dengan Ibu Alita? Boleh saya bilang Ibu? Oke, sudah sesuai. Kenalkan Ibu, saya perawat Julia. Saya perawatnya akan bertugas pada shift pagi ini dari jam 7 sampai jam 2 siang nanti. Tujuan saya di sini adalah untuk memasang oksigen pada Ibu karena kemarin Ibu napasnya tidak teratur ya Bu. Makanya akan dipasang oksigen agar Ibu bernapas dengan lebih lega. Bagaimana Ibu? Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Sebelum saya mulai, apakah ada yang ingin Ibu tanyakan lebih dulu? Tidak. Baik, kalau begitu saya izin mencuci tangan dulu ya Bu. Saya izin menutup diri dulu ya Bu untuk menjaga privasi Ibu. Saya izin masalah tentang buku untuk membersihkan dulu. Ini ya Bu. Sudah. Permisi ya Bu. Rasanya Ibu, apakah sudah merasa lebih nyaman? Baik Ibu, ini sudah selesai. Saya izin pamit, nanti saya akan kembali lagi untuk mengecek kondisi Ibu. Sebelum saya pergi, apakah ada yang ingin ditanyakan terlebih dahulu? Jika tidak ada yang ditanyakan, saya pamit dulu ya Bu. Semoga lekas sembuh. Misi. Assalamualaikum, selamat pagi Ibu. Apakah benar dengan Ibu Alita? Boleh saya dengarnya Bu? Oh, ini sudah sesuai. Ibu Alita, perkenalkan, saya perawat Julia. Saya perawat yang akan bertugas pada shift pagi ini dari jam 7 sampai jam 2 siang nanti. Tujuan saya di sini adalah untuk melakukan breathing exercise untuk efektif dan fisioterapi dada pada Ibu agar membantu melancarkan efisiensi pernapasan pada Ibu. Bagaimana Ibu? Apakah Ibu bersedia? Sebelum saya mulai, apakah ada yang ingin ditanyakan terlebih dahulu? Kalau begitu saya ingin cuci tangan terlebih dahulu ya Bu.
sini menutup diri dulu ya Bu untuk menjaga privasi Ibu. Apakah Ibu bisa duduk Bu? Biasanya bantu ya Bu. Jadi yang pertama kita akan melakukan breathing exercise. Instruksinya Ibu mengikuti instruksi dari saya Ibu. Jadi kita tarik nafas melalui hidung selama 3 hitungan, lalu keluarkan melalui mulut selama 3 hitungan juga. Biar saya contohkan, tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan 1, 2, 3. Apakah bisa dicoba? Bisa. Silakan mencoba. 1, 2, 3. Buang 1, 2, 3. Tarik nafas melalui hidung 1, 2, 3. Keluarkan dalam mulut 1, 2, 3. Selanjutnya kita akan melakukan batuk efektif. Prosedurnya sama seperti breathing exercise tadi, tetapi nanti ini ada sekutum, isinya disinfektan. Nanti Ibu bisa batukkan ke sini. Untuk batuk 3 kali batuk, yang batuk 1 dan 2 itu batuk ringan, batuk yang ketiga itu batuk dengan keras ya Bu. Bagaimana Ibu? Apakah bisa dicoba? Silakan menarik nafas 1, 2, 3. Keluarkan dalam mulut 1, 2, 3. Lalu batukkan. Silakan. Baik, sudah. Saya rapikan dulu ya Bu. Selanjutnya saya akan melakukan fisioterapi dada pada Ibu. Saya cek dulu ya Bu. Permisi. Ibu bisa tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Permisi ya Ibu. Ibu bisa bilang 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7. Setelah saya cek, ternyata sekretnya ada di bagian kanan. Apakah Ibu bisa berbalik lagi, berbalik ke sebelah kiri ya Bu? Bisa Ibu. Ibu bisa tarik nafas. Hembuskan Bu. Tarik nafas. Hembuskan. Baik, sudah selesai Bu. Apakah bisa berbalik ke posisi semula lagi? Bagaimana Ibu rasanya setelah dilakukan tindakan tadi? Jadi lebih lega ya Bu, jadi lebih penawasnya lebih lancar. Saya sudah selesai. Apakah ada yang ingin ditanyakan terlebih dahulu sebelum saya pergi? Tidak. Nanti jika Ibu butuh sesuatu, Ibu bisa menekan tombol bel yang ada di samping tempat tidur Ibu, atau salah satu dari keluarga Ibu bisa menghubungi kami. Kami ada di nurse station di situ Ibu. Saya permisi ya Bu, semoga